Ассаламу алейкум, дорогие друзья, уважаемые подписчики. Это видео записывается 6 февраля 2018 года. Вопреки обыкновению, я вначале вкратце скажу на русском общедоступном языке, о чем будет это видео, а дальше уже продолжу на чеченском, потому что все-таки это более чеченская тематика. Видео о том, что по соцсетям ходит сообщение одного молодого человека, которого зовут Муслим Шалаев, о том, что он ищет родственников своего отца, ну, которого, в принципе, в жизни никогда не видел. Он сам с Ростовской области, об отце он слышал от матери. Отец его до рождения сына, буквально в канун первой чеченской кампании военной, поехал в Грозный, и с тех пор, как, ну, пропал, нет о нем никакой информации, и получилось так, что никакой информации о родственниках отца они не располагали. И вот молодой человек ищет родственников своего отца, тем более, что мать у него тоже, к сожалению, много лет назад уже умерла, он как бы остался один. Вот. И дальше уже будут технические подробности обсуждения того, как он ищет родственников, там, по каким критериям, где, что, как. Вот, в общем, дальше, наверное, вам будет неинтересно, а мне на чеченском будет рассказывать легче, удобнее. Так что я перехожу на чеченский язык. Спасибо за внимание. Ассаламу алейкум, махкой. И Шалаев Муслим бохуш цхьана кӀентан сообщение ю чухула лелаш, WhatsApp чухула. ТӀаккха наха телефонаш етта, связи буьйлу, иштта цу гӀуллакхах лаьцна хӀума хаьа аьлла. Селхана а, тахана а оцу кӀентаца масийтта связи велира, со къамел дира. Цо хӀун боху аьлча, 24 шо ду шен боху цо, 1993 годехь дуьнен тӀе ваьлла ву ша боху цо. Ша дуьнен тӀе валале, шен да, иза Грозный гӀала цӀа ваханера боху, цхьана гӀуллакхахь. Вахана вогӀур ву ша аьлла, кхин юха ца вогӀуш, иштта висина боху. ТӀаккха ша дуьнен тӀе вер вуй хууш а вара боху и. Цо аьлла ду боху шайн нене, иштта кӀант хилахь, дуьйцуш товш делахь а дац, кӀант хилахь, Муслим цӀе тиллахь аьлла, иштта ала аьлла, дӀавахана а ву аьлла боху шен нанас и. Ну, нана а йоцуш ю цуьнан 2003 годехь, хӀокхуьнан 10 шо кхаьчча елла боху цуьнан нана. Цундела кхин примерно ша жима волчхьана цо аьлларг дагадогӀуш дерг бен кхин дага ца догӀу боху шена. ТӀаккха и нана а дӀаяьллачул тӀаьхьа, иштта ненан гергарчара опекун хуьлуш, кхидерг хуьлуш, кхин фамилия я баккха гӀерташ, кхидерг гӀерташ, иштта цхьаъ лелийна и. Но Шалаев фамилия, оцу нанас Шалаев аьлла фамилия зарегистрировать йина, иштта висина и. ТӀаккха по паспорту цӀе Андрей ю шен боху цо, но вуьшта цӀе Муслим ю шен боху цо. ТӀаккха 18 шо кхаьчча дуьйна дӀа масийтта Нохчийчу веана, иштта шен гергара нах карор бацара те бохуш, шен дехой карор бацара те бохуш, лела а лелла боху и дуй. Цо ша дуьйцуш ду-кх и. ТӀаккха хийла наха гӀо а дина шена, но цкъачунна карийна бац шена боху. ХӀинца хӀокху сохьтехь и рассылкаш еш а, лелаш а, кхана, кстати, кхана Ӏуьйранна хӀокху гӀала чу юха хьакхочуш ву и, вай кхуза цӀера цхьана стага, ша шен иштта хьошалгӀа тӀе а лоцуш, цунна некъ хӀума а харжа тӀе а лоцуш, и хьошалгӀа кхайкхина ву и, тӀаккха ша гӀо дийр ду аьлла цо цуьнга, гергара нах лохуш а, кхидерг деш а, тӀаккха оцу стеган цӀераш йохур яц ас цунна, шена шен цӀе яккхар луур ду, дац ца хаьа. Но Дела реза хуьлда цо динчунна а, цо лелочунна а, Дала сагӀа а дойла. ХӀинца иштта хӀума ду. Аса информационный хьуьлла цхьа базанаш йолчехь, иштта оцу хӀума и лело хуучаьрга, сайн накъосташка ала а аьлла, и Шалаев, цо муха бара, или примерно дагайогӀу шена боху цо нанас йийцина, или Шамиль олура цунах, или Увайс олура цунах. И ший и цӀе йоккхуш хезира шена боху тӀаккха. По идее, я Шамиль, я Увайс по паспорту хила везаш вара и, тӀаккха вай нохчаша обычно хила ма-хиллара, кхин цӀе йоккхуш а хила, иштта хир хир ду-кх и. ТӀаккха и информационный базанашкахьа Шалаев Шамиль я Шалаев Увайс аьлла, лаха аьлла, иштта пробить йинера. Сан накъосташна цхьаъ Шамиль карийна, цхьаъ Увайс карийна. Но Шамиль бохург и жима ву баха хенан, цуьнан да хила йиш йолуш вац и, Увайс бохург иза воккха ву. ТӀаккха иза цхьана юьртахь Ӏаш ву и, хӀинца хӀокху чухула цуьнан юьрта а, цуьнан адрес кхайкхо оьшуш моьттуш вац со и. Цуьнан адрес а хаьа суна, со цу кӀанте дӀалур ду и, тӀаккха ша хьожур ву-кх и дуй. Цундела иштта хьал ду шуна. ТӀаккха нагахь санна, хӀара вай иштта цо йийцина подробность ю аса юьйцуш еш. ХӀинца и Шалаев карийна волу и Увайс бохург, иза ца хила мегаш ву и. ХӀунда аьлча хьахуьттуш долу суртехь, 93-й годехь хӀокхуьнан да шера дуьнен тӀе вала везий хаа а хууш, хӀокхунна иштта цӀе тилла а олуш, и гӀала цӀа ваханехь, то шен я кӀант, я йоӀ дуй хууш, юха цхьа бала а кхаьчча, юха кхача декхар хир дара и. Но и ца кхаьччехь, нис и кест болуш, тӀом болуш, цхьа тӀом бу, шолгӀа тӀом бу, делахь оцу тӀамехь декъала хиллий те и, оцу тӀамехь чекхваьллий те аьлла, иштта ойла кхоллало бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча соьга кху накъосташа хьааьлларг, цу хенахь, иштта Российский Федераци юьйлаелли, цу хенахь и оцу тӀам юккъехь иштта дӀаваьлла велахь, то хӀинца цхьанний базехь хир вац баха и. ТӀаккха хӀинца и российский гражданин паспорт получить динарг бен хӀинца хуьлийла дац баха оцу бази тӀехь хьалха дӀаваьлла. ТӀаккха нагахь санна и карийна волу Увайс вацахь, я церан цхьа галдаьлла, и цӀе нийса дага ца йогӀуш цхьа, я даже, может быть, фамилия нийса ца йогӀуш, хӀунда аьлча цхьаъ буква хийцадала мега, цхьа звук хийцаяла мега. Дукха хӀумаш ду-кх цигахь хила мегаш. Иштта и дацахь, цу хенахь да дӀаваьллий те аьлла шек ву со бакъдерг дийцича. Ну, примерно цигахь мила Ӏийна а, муха Ӏийна а, хӀун лелийна а гергарчарна шайн гергарниг хуур хир ду. Хийла нах уже связи бойла оцу кӀентаца. Шайн гергара хила мега хьо аьлла, дукха нах бойла баха шеца связи, ша-м уже номераш путать а волавелла, хьаеттачера бара цо. ХӀокху цӀахь Ӏаш берш а бойла, Европехь Ӏаш берш связи бойла, российский регионашкахь берш связи бойла. Суна уггар хазаделларг хӀун дара, Сицилера нохчий связи бойла шайн баха суна. Африкехь а буй хаьара суна, Сицилехь буй ца хаьара суна нохчий, цигахь а хилла. Хьо шайн гергара ву аьлла хеташ шайна аьлла, Сицилера тӀаьхьа а бойла баха. ТӀаккха и къемат, и Шалаев фамилия йоцуш берш а хьо шайн гергара хила мега аьлла связи бойла баха. ХӀунда аьлча сурт а ду цуьнан тӀехь дӀасакхоьхьуш. Оцу сурт тӀехь а тера хета аьлла, шайн гергарчара тера хета аьлла ду, аса хӀара сурт а хӀинца гойту шуна, хӀокху дӀахӀотто шуна. Иштта хӀума ду-кх. В общем, и кӀант кхана хӀокху гӀала охьакхочуш ву. ТӀаккха оцу цхьана стага тӀелоцуш ву и, хьошалла дийр ду цунна, шадерг дийр ду, гергарнаш лохуш, накъосталла дийр ду цо шега далуш долу. Нагахь санна, оцу кӀанта хьадийцарехь, масийтта аса а къамел дина цуьнан, цуьнца ша хьадуьйцург бакъ ду-м баха цо, бакъ хила декхар ду-кх и Дала мукъалахь. Иштта хьал ду-кх, ткъа нагахь санна шайн гергара хила мега аьлла и хетахь а, шайн нагахь санна и лаха гӀерташ хилахь а, хӀокху рассылкехь цуьнан оцу кӀентан номер ю, массаьрга а и номер а, наверное, летта хирг хир ю. Ткъа нагахь санна и номер летта ца хилахь а, и дӀаяйна хилахь а, я и лаха везаш хилахь а, тӀаккха хӀокхахь комментареш яза а яй, связи долийша, аша комментарехь шайн номер йитан по этому поводу хьатоха аьлча хьайна, ас и номер цаьрга дӀалур ю шуна. Иштта хьал ду-кх пока хьагуш дерг. Дала аьтто бойла массеран а, Дала иманехь совдохийла вай.